АллахӀ Деле доьху вай пайда дерг вайна Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а, кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдалар Дала Шен дуьхьа дойла. Кху чохь санна, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь догӀуш долуш долу доӀа 66-гӀа ду. ХӀокху доӀехь хьадисера хьадоара: اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم, ай я АллахӀ, хӀай тхан Дела, رحمتك أرجو, хьан къинхетам боьху-кх ша хьоьга. فلا تكلني إلى نفسي, со сайна ма вита ахьа бӀаьрна негӀар тухучу заман чохь. Ай даиманна сан дола деш хила хьо. وأصلح لي شأني كله, шен дерриге хьал, шен болх тобе ахьа, لا إله إلا أنت, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо бен кхин Дела вац-кх, я АллахӀ, аьлла, доӀа ду хӀара. Вай дӀадахана долуш долу доӀа, дуӀаул карб элира, хӀара цунах тера ду. Цхьа сингаттам, цхьа бала тӀебеача, доьхуш хилларг ду хӀара пайхамаран асхьабаший, царна тӀаьхьабогӀучара. Ай даӀаватул макруб олу кхунах: اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. Ал-макруб бохург, карбий, макрубий, вай хьалха ма-аллара, гӀайгӀа бу иза, сингаттам бу иза. Адамана хуьлуш долуш долу, тӀедогӀуш цхьа сингаттамашах хӀума ду-кх иза. Дала лардойла вай. Делахь а карб бохуш долу деший, хьузн бохуш долу деший Ӏарбий маттахь, царна юкъахь йолуш йолу башхалла хӀун ю аьлча, шиъ и гӀайгӀа балахь, сингаттам балахь, делахь карб бохуш дерг дош а, цхьа хало хуьлуш, цхьа гуттар тӀехӀоьттина хало йолуш хьуна беана болу сингаттамах карб олу. Ал-шаън бохург, ал-амру, хьан цхьа болх бу иза, вал-хьалу, хьан хьал ду иза. هذه الكلمات الواردة في الحديث كلمات إيمان боху. ХӀокху хьадисехь деана долуш долу хӀара дешнаш ийман, хьан ийман хилар гойтуш, хьан ийман хилар гучудоккхуш дешнаш ду хӀорш, وتوحيد, Дела цхьаъ веш дешнаш ду хӀорш. وإخلاص لله, ахь лелориг, ахь дийриг и цӀенна Делан дуьхьа дуй хоуьйтуш. وبعد عن الشرك كله, массо а ширках хьо гена воккхуш. Ширк Делаца накъост вар ду, كبيره وصغيره, доккха ширк хуьлийла иза, я жима ширк хуьлийла иза, والعياذ بالله, Дала лардойла вай. وفي هذا أوضح دلالة على أن أعظم علاج الكرب هو تجديد الإيمان. ХӀоккхахь вайна гучудолуш дерг, муьлхха бала, сингаттам дӀаойбуш берг хӀун ду хьуна аьлча, хьан ийман карладаккхар. Хьуна Дела цхьаъ вуй хаар, لا إله إلا الله бохуш долу дош ахь дукха бахар. كلمات التوحيد ду уьш. فإنه ما زالت شدة ولا ارتفع هم ولا كرب بمثل توحيد الله. ХӀунда аьлча цхьа а гӀайгӀа, сингаттам, бала дӀа ма ца ойбу хьуна, Дела цхьаъ варо санна. Хьайн болх Дала тӀе билларх санна, Дела цхьаъ вуй массо а хӀумангахь хьуна хаар санна, التي خلق الخلق من أجلها, шена Ӏибадат дан АллахӀ Дала ша дерриге халкъ кхоьллина ду вай. فإن القلب عندما يعمر بالتوحيد والإخلاص боху. Вай дегнаш чу Дела цхьаъ варрий, массо а хӀума Делан дуьхьа даррий, вай дегнаш цуьнах дуьзна далахь, ويشغل بهذا الأمر العظيم الذي هو أعظم الأمور وأجلها على الإطلاق تذهب عنه الكربات. Цунах вай дегнаш дуьзна хилча, кхечу хӀуманна сагатдеш доцуча, тӀаккха сингаттам, бала дӀа ма болу вай боху, халонаш дӀа ма йолу вайна тӀера боху. والغموم خاصة إذا فهمت المعاني. Цу маьӀнех нагахь санна вай къаьсттина кхеташ далахь. Юнус пайхамар дина долуш долу доӀанах тера ду хӀара. فإن يونس, Юнуса боху, ما أزال الله عنه الكربات إلا عند قوله, Дала иза баланах паргӀат ма ца ваьккхира иза, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين, аьлла, цо доӀа даллалц. ХӀокхунах дерг вай дийцина, вай хьалхара доӀанаш юкъахь деана ду хӀара. لا إله إلا أنت, кхин Дела вац шен Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург, سبحانك, хьайца догӀуш доцуш долу хӀуманах массо а хӀуманах цӀена ву хьо, إني كنت من الظالمين, ша шена зулам динчарах вара ша аьлла, чӀеран кӀийрехь волчу хенахь. ألا أخبركم, боху Элчано, صلى الله عليه وسلم, ша хаийти шуна, ша али шуьга, بشيء إذا نزل برجل منكم كرب أو بلاء من بلايا الدنيا, муьлхха цхьа бала, цхьа сингаттам адамна тӀебагӀахь хӀокху дуьненан баланашха, دعا به, иза Юнус-пайхамар дина долуш долу доӀа цо дахь, يفرج عنه, и бала цунна тӀера дӀаойбур ма бу. ХӀун доӀа ду иза аьлла хаьттинчу хенахь, пайхамар асхьабаша, دعاء ذي النون аьлла. Зиннуна иза Юнус-пайхамар ву. ХӀокху доӀангахь اللهم رحمتك أرجو аьлла. رحمة أرجو боху, أرجو хан дош ду. Ас хьоьга доьху бохург ду. Ас хьоьга боьху хьан къинхетам аьлла, къинхетам и цӀердош тӀаьхьататта дезаш дара хан дош аьлла. Делахь хан дош хьалха даьккхина хӀоккхахь. ХӀунда даьккхина иза аьлча, иза АллахӀ Деле бен къинхетаме боьхуш дац вай. Иза АллахӀ Делера бен къинхетаме сатуьйсуш дац вай. أي أرجو في تأخير الفعل دلالة على الاختصاص, олу цо, къаьсттина АллахӀ Деле доьхуш ду вай, أي نخصك وحدك برجاء الرحمة منك, къаьсттина хьоьгара хьан къинхетам боьху. ХӀунда боьхуш бу вай Деле къинхетам аьлча, АллахӀ Деле къинхетам массо а хӀума чулоцуш болу дела. فلا نرجوها من أحد سواك، وتخصيص السؤال بصفة الرحمة. الرحمن، الرحيم، رحمة аьлла, АллахӀ Дела и сифат хьахош вай аларра, Дала аьлла дера: «ورحمتي وسعت كل شيء». Массо а хӀума чулоцуш бу-кх шен къинхетам аьлла АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى. «فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين». Ай, сайх теш ма вита ахь шо, ша боху. Ай, цо гойтуш дерг хӀун ду? Вай АллахӀ Деле чӀогӀа хьашт хилар. «فيه شدة الافتقار والاحتياج إلى مولاه وخالقه». Ай, гуттара АллахӀ Деле хьашт хилар гойту кхо боху вайна. «وأنه لا غنى له عن ربه طرفة عين». طرفة عين боху бӀаьрнегӀар туху барам бу. Ай, لحظة. Цхьа кӀеззига, цхьа а барамехь, цхьа кӀеззига ма вита ахь со сайх теш. Хьайна АллахӀ Дала тӀе болх биллар ду хьала. АллахӀ Деле гӀо доьхуш вара. طرفة عين аьлла иза, вай ма-аллара, бӀаьрнегӀар туху болуш болу барам бу иза. Ӏарбийн маттахь لحظة олу цунах, мгновение боху ду-кх оьрсийн маттара аьлча. «وأصلح لي شأني كله». فيه سؤال الله تعالى أن يصلح كل أحواله وشؤونه وأموره في كل جزئية من جزئياته. «وأصلح لي شأني كله» аьлла, шен берриге болх, шен хьал тодехьа аьлча, хьан дахарехь хьуна мел оьшуш долуш долу хӀума, массо а агӀо, хьан балха тӀехь хуьлийла, хьан цӀахь хуьлийла иза, хьан накъосташца хуьлийла иза, хьан лулахошца хуьлийла иза, башхо лаьцна, массо а хьал тоде ахь бохург ду иза. «كله» бохуш долу дош من ألفاظ العموم олу цунах Ӏарбийн маттахь, массо а хӀума чулоцуш долу дош ду иза. Цул тӀаьхьа доӀа дерзош АллахӀ Делан Элчано: «لا إله إلا أنت», аьлла. Кхин Дела вац шена Ӏибадат дан хьакъ долуш хьо воцург. ХӀоккхахь إقرار وإذعان وإشهاد بالوحدانية. Ай, и Дела цхьаъ хилар, ахь хьо къера хилар, и Дела цхьаъ хилар ахь мукъарло дар. Шен Ӏибадат дан хьакъ долуш и бен кхин Дела ца хилар, массо а хӀума кхоьллина кхобуш верг и бен кхин Дела ца хилар, хаза цӀераш иза Деле хилар, кхин хӀокхо вайна гойтуш дерг хӀун ду хьуна, АллахӀ Деле вай доьхучу хенахь, и АллахӀ Делан цӀераш царний дехча, жоп дала герга ду вайна. АллахӀ Дала سبحانه وتعالى Шега доьхучарах, Шега дехча жоп лучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.